Biathiang rel dingin kan zapi dir hna sih. Efesa a ngan panga a hme 21 in 33 tiang nu le va kong kan zapi tein rel hna usih. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawlthiam u. Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Cuti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk zeihmanh um lo le dawh lonak le songkornak zeihmanh um lo le tlinlonak dang zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Pa nih an nupile cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah aa dawt a si ko. Ahohmanh nih mah pum kha an hua bal lo. Khrih nih Khrihfabu kha a cawm a zoh a khenh bantukin ahohmanh nih a pum cu a zoh a khenh i a cawm ve. Kannih cu a pum nge cu kan si. Cathiang nih a ti bangin hi ruangah hin pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pumkhat an si cang lai. Hi Cathiang bia nih hin a langhtermi biatak a um i cucu Khrih le Khrihfabu kong kha a si tiah ka hngalh. Asinain nanmah kong zongah hman khawh a si ve. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile nih nan vale cu nan hmaizah hna lai.